Pinia bangki nilinali tumafan SSC GD AWARSAI WORENG APHUTHAK SYLLABANGSO video long nang than pachini ponikpo lapen klardak mate detail salam bangkai kia sonali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo tangte aprangsi KARDOM kadukawe Carbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do advance tame nali tum jong silabangso YouTube channel long nang kahomri milang pulte ke chinghon pen subscribing on lapen latest update nali tum kelong werji afan adung het belar jan theklongi hodak tame nali tum berpon igdet non tangte non patiak pen Staff Selection Commission labangso AWARSAI APHUTHAK le kalardak alam chithan pononang lapen lang pononang tangte non ang ton pen alam mate details dak lang pononang lapen chithan pononang lapen labangso article aling nili WhatsApp channel lapen Telegram channel long stame nili pi ikpo lapen alitum jong si WhatsApp channel long anta follow le lang pulte dampen alitum follow dam ikta mate subscribe dam igon lapenon labangso SSC GD constable APHUTHAK le dak engson sonia lam chithan pononang lapen nang litum la screen along kitok thek pon long exi on November 24 2023 the official SSC GD constable notification 2024 will be released lasidak 24 November 2023 ani silabangso SSC GD WORENG AWARSAI a notification mang release ponji pusida ke tok pon lo lasi halabang so ni release lo pulte ni li puthot nali tumphan nang PAKLANG pon thu ikpo lapen non e sonsoni labang so WORENG AWARSAI APHUTHAK ke tok pot chithan pon na lapen dak organization bang ke Staff Selection Commission mate short form bang ke SSC putapu pon no lapen SSC GD vacancies labang kaduka vipendak 84,000 ansi PAKLANG pon popusida ke tokpon lapen category labang ke government job flow lapen exam mode labang ke online si apply nang ikpo lapen labang so notification ka release ponjia date labang ke dak 24 November 2023 tentative lapen job location bang ke dak all India lo lapen educational qualification labang ke 10 pass nang po labang so WORENG AWARSAI lapen post amen labang ke dak constable post lapen dak pay scale bang ke 21,700 pen 69,100 anna litum level 3 an long pon ikpo lapen online application mode labang ke offline sinalitum jogdun iknang po direct tha online si jogdun iknang po lapen exam type labang ke national level exam mate NLECN pon ikpo lapen exam date bang ke dak 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29 February 2023 ani sidak en ponpo lapen puthot 1, 5, 6, 7, 11 lapen 12 March malam si kadu kawe details banga daglong ikpo lapen dia details kalilo mate labang so exam date lo dak fix mate fix date bang dak pipon pelang February kalite March lan ana tarik pusida ke tok ponsot lapen age limit labang ke la son lo age limit 18.23 arta abang phumate abang phietum silabang so WORENG AWARSAI long bangke jogdun long ikpo lapen da official website nang litum jongsi homri dam exi pulte www.ssc.nic.in labang so website long dam iglo pulte nang litum thek dam long ikpo lapen labang so a PDF mode notification bang ke dak release pon pelang release lo pulte nili nali tumphan na PAKLANG pon ikpo lapen ka apply process labang ke online se apply nang ikpo lapen eligibility standard for SSC GD new vacancy upon mang lason lo candidate who wish to register for SSC GD constable notification exam must ensure the meet to all eligibility records outline in the official notification PDF article outlines all the essential eligibility requirements lasi mohala min notification release te kadu kawyang tonalam hadak tokpon ikpo lapen SSC general duty constable nationality labang candidate who wish to apply vacancy announced under must be Indian citizen nangpo lapen kachar leng deng labang kinangji labang ke 10 pass pen chenglok graduation an doji lapen SSC GD maximum age bang ke 18.23 lapen age relation bang dak pipon ikpo 3 years for OBC lapen 5 years for SC mate ST lapen
labangso aling bang anta active tilang ka apply zi aling lapen notifications tame release pon pilang tame ka apply process tame dak tok pon igla nang litum ssc.nic.in labangso website long dam ignang po lapen aprang sil nang litum hodak registration pa prang nang po registration pendek nang litum fill up nang po lapen nang litum personal information lapen qualification details lapen address lapen kapre ka so nang litum odak fill up dun ignang po lapen nang litum a photo lapen signature hai huis tame upload ignang po lapen application fee bang ka ane dak fix pon pelang nasi application fee pinang jibul de pinang po lapen nang litum submit iglote submit date benefit nang litum acknowledgement alu mate application alu bang nang litum download date mate print out pen bi kok nang po lapen important links bangano anda dak nang litum taglong je update soon se duwek lang dak pi pon pela lapen nang litum telegram channel long nang join dun igon lapen whatsapp channel long nang join dun igon hodas tame nang litum klarda mate details nang litum long pon ikpo lasi labangso AWARSAI AWARSAI fan nang litum jongsi apply din jining hang polte employment exchange labang ke nang litum ready igon lapen caste certificate lapen qualification certificate mate matric pass lapen kapre documents tame nang litum non pen ready igon bi kogon labang so AWARSAI AWARSAI ka apply date nang lelo pulte nang litum thang a problem avepin mate akisung avepin pen nang litum apply don fit je pan asil labang so video to nang litum ka an ma share ik than lapen labang so YouTube channel lang jong sinang ka homri milang pulte nang litum ka chingon pen subscribe igon lapen latest update ke long ji aphan belarjan thekloing hodak stamina litum ber poni denon lapen whatsapp channel telegram channel long stamina litum nang join dun jining hang pelote nang litum nang join dun ikmel labang soling nili labang so video description along stamina pic dat po nang litum hodak pen damon lapen direct nang join dun ikpit melo tang de pini la short information labang so AWARSAI AWARSAI puthak bangkela anchotlo kasipina puthot ni lakimi lapen ka prek information nang wan pithu ikpo tangte Dumi thak me kadu kave Karbitich 2.0 YouTube channel long kelang arat do ana fans tame nili hin mate Karbitich 2.0 YouTube channel ahin pes tame KARDOM.